Assalamualaikum dunsanak sadonyo. Hari iko Ides mambuek tumi balado karupuak jangek. Iko bahan-bahannyo ado lado giliang, sabungkuih karupuak jangek, bawang perai, bawang merah, bawang putiah. Bawangnyo kito irih-irih tipis, samacam iko, dan ado satangah galeh aia putiah biaso. Yang partamo, kito tumih dulu bawang merah samo bawang putiahnyo sampai layu. Kalau alah layu, masuakan lado giliang, aduak, masak sampai harum baunyo. Kalau lah harum baunyo, masuakan aia putiah biaso. Aduak sampai tacampua sadolahannyo, dan tunggu sampai manggalagak. Alah manggalagak, masuakan karupuak jangek. Aduak, masak sampai aianyo saketek manyusuik. Samacam iko. Baru dimasuakan bawang perainyo. Lalu diaduak sampai bawang perainyo layua dan aianyo manyusuik. Kalau dunsanak suko aianyo banyak, silakan. Kiro-kiro samacam iko, iko lah ampia masak. Dan aianyo alah manyusuik. Lalu matikan apinyo. Iko nyo dunsanak, tumih balado karupuak jangeknyo alah masak. Tarimo kasih dunsanak alah manonton, jan lupo cubo di rumah. Caro mambueknyo mudah, simpel, sederhana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.